unit Honda Karisma. Honda Karisma ini hanya mengalami trouble ya, yang pertama itu keluar asap putih dari knalpot. Kemudian ada suara kasar di bagian pistonnya. Ini kalau prediksi saya hanya penggantian di bagian piston, naik oversize, kemudian coulter, kemudian di bagian klep paling skur ulang, skur klep ya, kemudian pengecekan di bagian bos klep. Cuman itu aja masalahnya. Untuk suaranya seperti ini. Oke bolo, ini untuk pistonnya atau sekernya. Nah, ini mengalami kebocoran kompresi. Ini biasanya sering terjadi karena ring piston itu sudah tidak bekerja secara maksimal di bagian ring cacingnya itu. Terus untuk pen pistonnya, ini apakah di bagian stang pistonnya itu macet? Saya coba dulu. Untuk pen piston masih aman, dalam arti untuk stangnya itu tidak mengalami luka ya. Jadi nanti, nah untuk bagian linernya atau boringnya ini ada flek atau bercak ya, seperti semacam apa namanya, tayeng atau karaten. Nah ini flek, flek ya di bagian X atau bawah. Terus yang nah ini kelihatan ya, ini flek. Terus bagian atasnya, nah ini kelihatan. Nah ada semacam kayak apa namanya, pernah terkontaminasi dengan air ya. Intinya mungkin pernah parkir lama dalam kondisi klep X itu membuka, kemudian ada udara dan air yang masuk, embun ya, seperti itu. Intinya ada udara bebas dari luar masuk ke dalam ini yang bisa menyebabkan korosi. Nah, oke, next. Kemudian untuk ring pistonnya, ini pengecekan juga di bagian ring piston. Nah untuk ring pistonnya ini juga sudah mengalami space yang cukup lumayan jaraknya. Nah ini bisa dilihat, ini terlalu lebar ya untuk space-nya atau jaraknya antara ring, gap ringnya itu. Kemudian saya coba masukkan piston dan saya gedor atau kasih tekanan, nah seperti ini.
ada bunyi ya tadi. Nah, ada bunyi seperti ini menandakan bahwa piston ini sudah mengalami longgar atau aus. Kemudian lanjut pengecekan di bagian nokon as. Ini juga penting, pengecekan di bagian nokon as untuk mengetahui apakah bearingnya ini mengalami kocak atau longgar, baik bearing atau lakar yang kecil maupun yang besar. Kalau terjadi longgar, ya menyebabkan bunyi. Kemudian pengecekan di bagian lift. Ini ini ada flek atau noda ya, tergerus intinya. Ini pernah kekurangan oli mungkin. Nah, ini di bagian X ya, ini ada luka. Kalau misalkan dipasang bagaimana Mas? Dipasang tidak bermasalah. Alangkah baiknya ya diganti, walaupun sedikit seperti ini bisa memengaruhi suara, ada kemerceknya sedikit nami. Ada suara kemercek tapi sedikit. Ini ya, nokon as kalau mau pakai yang ini tidak masalah, tidak bermasalah. Tapi alangkah baiknya itu diganti. Tetapi kalau mau tetap pakai ini juga tidak apa-apa atau tidak bermasalah lah. Oke, lanjut. Ki piye ki klepe Pak? Klepe juga masalah loh Pak, ini Pak. Klepe jenengan masalah Pak. Idi, klepe macet Mas. Aduh. Alah. Iki bos klepe njeluk ganti Mas. Iki bos klepe oblak. Iki ora ganti. Walaupun sekere anyar, pistone anyar engko ana suara ngiklik meneh. Iki bos klep wajib ganti. Oke, oblak. Bos klepe goyang iki. Iki klep in. Klep X. Sik. Padha wae in karo X goyang. Oblak. Ganti loro-lorone ya. Oblak parah. Berarti PRE piston naik oversize. Ki oversize. Belum tak ukur iki oversize piro iki. Iki piston PRE hiji ganti. Bos klep in BX wis gitu. Tambahane paling ya perpak.
lem, oli mesin. Wis kuwi tok PR-e. Sorry, pistone oversize 100 sih. Berarti engko dua opsi ini mas standar ke meneh. Berarti kudu overboss. Nek ora ya berarti engko nganggo piston sing wis extra bore. Ono bae. Oversize 100. Engko goleke sing ukuran 120. Resik. Iki ya mas, berarti saya kere ora iso nganggo sing original mergone iki oversize wis 100. Iki berarti nganggo oversize 120 150 tapi pistone ora original Honda mergone iki wis oversize 100. Nah nek pengen oversize standar kudu di overboss. Nek di overboss tapi kaken biaya ora apa-apa. Nganggo iki wae ku 120 ukurane. Awet, sing penting tergantung oline rutin lah. Sekre oversize 150. Nek 150 ora ono sing original, Mas. AHM kuwi ora produksi oversize di atas 100. Oversize 150 pakai NPP apa-apa mas, awet sing penting oli ini jangan sampai telat. Nek di kolter 120 kuwi ora sorsi ici ono flat. Nah aku njaluk 150 mau di kolter 120 tapi kurang jos, aku njaluk munggah meneh 0,25 dadi genep 150. Nah, honingi yo mantep. Polesane honing. Iki awan tak senter ora ketok. Mantep kolterane, jos. Sip. Piston oversize 150. Naik 1 mili setengah dari standarnya. Yes. Bos klep, sitting klep wis beres. Wah, ya.
Iki mesinnya jenenge wayahe bongkar total, Mas. Mesin iki wayahe bongkar total iki jenenge. Mode mesin bongkar resiki jerone masalahe kotor banget jerone iki. Nah iki. Nah. Iki lho. Iki jenenge wajib bongkar total mesinnya. Dadi didunke mesinnya terus belah resiki jerone. Dadi bener-bener nyes. Lah iki sering telat oli. Sering telat oli terus olinya cuman ditap dicuk. Oli bekas biasanya nek ora ya oli sing murahan iki. Iki jenenge wis wayahe belah mesin kon sampean. Nah, nek iki dipertahanke ya amit 1000 biasane pistone ora iso suwi, ora iso awet suwi kaya sedia kala lah intine. Masalahnya kotor banget. Ya aku cuman ngandani tok ora nyaranke kon ngedunke intine ya oline aja sampai telat lah. Ya nek iso rutin banget. Ya cuman ngai ngerti kondisine mesin jenengan iki jerone ya kene iki. Jadi fair penak bareng. Suatu saat kok misalnya kok cuman bertahan setahun 2 tahun kan intinya aku jelaske iki kudune belah mesin tengah iki dunke belah resiki jerone. Nek ora didunke ora iso. Yo diterapi atik oli sing rekomendasi sebenernya iso, cuman kan butuh telaten sih. Iki biasanya sering telat ganti oli, terus pindone sering ditap oli bekas. Ah yo kene iki. Nah iki resik ini di lap yo kene iki. Biasanya tekan jarung ngisor kene iki. Ah kae. Ya ora apa-apa nek cik mempertahanke misalnya ora mudhun ora masalah, sementing oli ini sampai telat. Rutin lah. Dicek 2 minggu pisan po sebulan pisan. Sing penting sampai kentekan oli. Dadi iku ya Mas, PR jenengan mergo iki kalter tengahe kotor, akeh residune. Seharusnya kan belah mesin, ngresiki jerone. Nek ora meh dibelah ora masalah. Sing penting siji oline cuk sampai telat. Oline cuk sampai telat. Nek iso aja nganggo oli federal apa oli MPX. Wis gede tok. Engko tak ngerti oline nganggone apa sampean diterapi lah kurang luwih 3 wulan kok jerone iso resik dhewe tanpa dibelah. Iso resik dhewe tapi ya kudu teratur. Penggantian ya nek iso 2 minggu atau 3 minggu lah. Secara bertahap engko iso resik dhewe. Engko pas ditap oline kotorane metu kabeh iki. Tapi yo engko tak cek sik pompa oline jalure, filter pompa oline iki wis bocor, maksudnya wis sobek apa durung. Masalahnya kan iki bar ganti seker. Tak wanti-wanti mbok-mbok engko 3 sasi apa 2 sasi trouble kan dikrone aku sing ora iso masang apa piye, intine kan kondisine mang kaya kono. Tak ceritake apa anane bek ora salah paham.
wani banter. Pamlayu banter piye? Tromoleo kene ra wani banter aku. Wis. Penting nyes mesine. Iki ra wani banter aku, Mas. Tak jajal banter sak gencete kok. Aduh, iki gire ya wayahe, Mas. Gire wayahe gire. Gire wayahe. Is. Nah, kae. Space terlalu kendor banget. Iki ciri-ciri gire berarti wis wayahe njaluk ganti. Terus iki laker roda. Nek ora laker roda biasanya omah lakere wis gojlak. Dadi ora wani banter aku. Tak jajal kok. Ngarep ora masalah. Nek mesin wis jos ready.